Chelo me ma Arjes? Chelo me ma? Hello guys, welcome back to my YouTube channel, JK Ejang Vlogs. So, non malom neli vlogs kevang pita arjiding ulo, pini a-vlogs pen ako pangchingthupo. Lasi non a-vlogs abangke. Uff, kemari lak oh. Yuh. Lang elu dun lok lo tame. Cho lake ha, non don eh. Hu bang eh, chelong lang pekap di. Jo lahelo dolong eh. Ke non atum abang eh. Chek aju pen hedi, chek roi pen non lang kelo. Lok lo. He ho, di. Lang do. He pontang lo dopiklo ho. Cho lo ke. Ongpiklo. Ho dak aber kanghon atum dolo. Ya, last lo la. Kore mane vanglang ma. Nangle delang. Adok atum ke nangle delang ya. Hala non chek ponbomlo dei, lake, ho dak aber dolong kethon pu monit kachalat aphan hedi. Dak dolong ke kimi pu, lasi. So dolong ke kimi aphan non labang chek ponbomlo. Ya bang ke nopak ponpi pu pela. Dolang, non aphi monit atum, bang pho bak dolang, latum ta non thumbomlo, ako nangroibom pu dak. Dak pensi langlo, pot ko ho dak abangke inghongkokpo. Lasi, a-video abangke pini ke dolong kaselam a-video si nangpaklang ponpo. Ne abangke lapu pen dundelo, athe lang hedi harnu khoi pelo ne abangke jo jarong te do, nopak do ya do, mobile do, mal sini lang pu, inglong atovar pensi dampo, ke ho dak dolong an alongsi pepla dampo. Si non abangke dambomlo. Yo. Langroi akung lake. Laso abari amen lake Arsan Army ta ha. Arsan Army abari. Lapu tovar lo. Atovar abang si me-o-e. Jo la ta nangroibomlo yo. Pum ting sang ta pum ni. Pum ni lo bo van. Neta pum ni lo va. Hah? Pum ni neta vanpi. Dak lang lon plot da. Ya pum ting sang ta vanbomlo dei. Non dak pum itum lang kelo dun sila ta lo. Dak lo lang lonpo. Ne pu nang phe dei ho. Oi, to. Oh ya, hala ta roi ponbomlo. Sini abangke hadak direct dolong alongsi inghongkokpo. Ha, jeti netum non dolong ke kimi adim hedi. Daksi inghongkokpo. Labangso aroi amen lake Apni, Apni pu helo, Apni aroi. Ha. Labangso arong aroi kevang ke lake, Chomang arong anat mesi vang pu, akesar sa do bang nangthan. Lasi ko-an ahok ne ne ta chini la abangke, the, bang kesar ta nangthan alam le he. Si non neli kedam atovar abangke, phelo yo, tovar abangke. Yo. Hale itum abangke nanghong prong lo. Yo. Lasi non laso pen de bang ko-an ma kedo. Bang ko-an si tong ma, theklongpo. Oh, ko tovar ta ave bo. Chonlut. Ut, ut. Rongsim. So, just dan ni saya lah, ha, ayo. Yang thur thur dah le ya. Dak pen dai dei. Inghan han nuk su pi. Chiphu dei. Dali. Oh, dai si, dai si. Yo. Oh, meni lapu en bang lo amat inghan jang lulu dei le sandal. Chak helo. To. Ajur boi. Ajur. Mo pen dei, oh, te halon si dei la. Yo, pamuni lapu en bang lo ma hedi. Dak langkung han hanuk pithek pik mati ding han hedi masak lu lo. Sandal chak lok lo. Isi una lo bo. Ho yo. Lo iso mata ma check en. Check en ha temang. Uf. Kya views yaar. Anke lapu abangke jol la theklong mo nokpak achilun hedi labangke Jio Tower. Dei, nonsi ketang kaikai lo. Noi lang ma Serlin. Ajurtik mo mo na dei. Ngong hela. Oh. Ini lo. La batik batik boleh ha. Yo, pu alanglitum helo non pini dak. Monit kachehalatji adim kaselam po atum lo yo. Yo. Lo. Lake kurusar atum lo hedi mang. Oh, lake inut lo ho. Terang sadang si bang atum chethan hur. Kena pu osomar atum dolo. Ya. Mathalo ma hai? Oh, mathalo la ni chuan ke. Ah, pumni. Ardik jik ko. Ardik ko. Ni osomar jo. Ani kethum tang sai delo. Pen ha hui to mang aning cheparong rinti lok yo. Yo. Hui osomar to aning cheparong rinti yo check me kethu tang mesin chelo yo. Chelo me ma Arjes. Chelo me ma. Yo ho ladak helo pumni, kiba check. Nang helo adim lo. Non ta check ba nong lo ho lo hi, hingkri krak ke check, pini nang lo lok lo. Jo. Jo. Ladak helo kekim adim ke. Patumi kimlo, patumi bang tang ne ma pini si ako kekim thi pelo. Lasi, yo non kekim atum dak, check nanglitum an dak chinghong thai lo, pen pu ta do la. Lasi, lapen kan neta cherap dun puk kekim. Lasi, neta kim ke pelang kosonsi lasi rat ma mane jo. Kacharli dun ni pulo, lasi. Oh, don marlitum non ma ke. Monit chetong thai pen non abang ke keklem kapangcheng lo yo. Ajahak abang ke pamo keroi ahirin pen nijok kaselam kera kadokave lo. Anke lapu abang ke ada, aklong kelimi aphan pai aso keplak lok lo. Jo. Lapu abang ke hala arlo kesitang lo. Lapu abang ke jo hala nujok kesom lok lo. Sangti ajo mati di, mane tukjok lo la ke, la anujok pen ko-an ma kesek un hedi la-an lo. Jo, hui. Athak do abang Teron sangho la ber abang ke, ki sangho latum abang non. Anujok apaching omi aphan non. Ini lok lo ya. Langhui, di. Langhui, langhui. Puni puni lo, labang kerak lo, jintak masi ra. Ke pu. Latum abang ke dak ke, latum ta kerak lo. Dak ke balo ya. Ajor lo kerak lo. Anke latum abang ke, karlo aphan kebeng. Labang ke kerak lo. Yo lahelo. Kebeng lo mama hai. Pai so beng. Tovar abang lahelo yo. Ya, lapulo tovar ke non ma tang telang ma hedi. Yo. Nangko lo ban telang. Labang ke monit kachehalat aphan chotji, athema, adang bihek mati di. Cycle jene tene vandet ta un. Lo, lo. Lasi non kimbom lo. Lasi. Am-i aroi non, amtuk amlet, am-i ketok alongsi non itum dolong kethon. Dolong kethon lo, lasi. Yo. A-place abang ke lapu helo langmesen di. Lapu abang ke longho, longho alang sing kedo lo. Yo. Nang abang bo. Reng rep ho. Wah, cuk, tiga. Jo, phone nang call ha. Non ho la inghom dolang ya, ho parai sedo. Ya. Ho labang. Van bola ta. Kelan pik. Ajo. Tata bye bye la dei ha. Udah wenda ajo keme, deme thak me.